Syalom di hita sude huria HKBP. Dison ahu na margoar Embron Tampubolon, ima na naeng manjahahon almanak HKBP ganup ari atau harian di taon 2025. Di bagasan sadari on, di ari Selasa, di tanggal 11 Februari 2025. Di sini ada ayat naeng sijahaon atau ayat bacaan yang diambil dalam kitab Psalmen 36 ayat 10. Songon on ma pandokna, rap manjaha ma hita. Ai di lambungmi do mual hangoluan, di bagasan hatiuronmi huida hami hatiuron. Ayat bacaannya di terjemahan bahasa Indonesia di Mazmur 36 ayat 10. Sebab pada-Mu ada sumber hayat, di dalam terang-Mu kami melihat terang. Ima sahatna ayat naeng sijahaonta, itulah ayat untuk kita bacakan. Sekarang kita ke lagu naeng siendehonta, ima sian Buku Ende nomor 447, ayat 1 sampe 2. Ho mual hangoluan. Rap mangendehon ma hita. Ho mual hangoluan i, na tubu sian Ama i, Tuhanku Jesus Kristus, patar di bagasan i, holong ni roha na gok i, na sai mangulihut tu na malungun tondingki di asi dohot holong i. Sai ro pabosu ahu. Ayat 2. Ho mual hangoluan i, sombu dibahen ruas i, solu tinula ahu. Na ro ahu jala hutaui aek taba i na gogo i, na paisahon ahu. Manaluhon diringki na ro pe hamatean i. Ho do hangoluanku. Untuk almanak ganup ari di bagasan sadari on, di ari Selasa, tanggal 11 Februari 2025. Salam sehat, salam horas. Tuhan Yesus memberkati.